Dakemingna, hello ripengrang, sakantikon rimchaksoa, ia angni Sande Nokgipa YouTube channel-ona. Dakenba da·alni video-de anga na·simangna walo tariatenga aro video-rangba tarina somai man·jaenga aro jakaba jakchakjaenga mo, unigimin na·simang da·alni video-kode na·sim nikanggen. Da·alde ian, da·alni tarikde ian October-ni 9-gipa tarik ong·enga mo. Sakantinan attamnan, dakemingna da·alde anga na·simangna sorokko video tariatenga, ia bijak ra·baa joljolsa, ra·na i·baa joljolsa. Dakeming ian an·chingni YouTube channel-rangoni saksa namen dal·gipa YouTube channel ong·achim. Bang·batan niengenok ba bang·batan subscribe ka·engenok, ia screen-ni mesokatengachim. Angaba biko subscribe ka·achim mo. Da·ode RM Marak ineming dongipa, cha·ja cha·ja X nang·ni biakode cha·ja ia dongipa singer-ni YouTube channel-kode mai dakaha, mitamrangna chanchigenok. Mai ong·aha biara da·ode mainasan dakgipa video-rangko upload ka·enga ineming na·simang chanchigenok. Ian ong·gijagipa video dakgipangsa upload ka·engaha da·ode mo. Dakeming maina a·sel iako bini YouTube channel-kode hack ka·aha ripengrang. Hack ka·ani a·selsa ia dakgipa video-rangko bia nikna gita man·engaha. Dakemingna namen binade dukni ong·jok mo. Namen dukni, namen problem ong·aha. Dakemingna na·simang ma·sikujaenggen inesa anga aganenga mo. Deba mitamrangde nikenggenok ba mitamrangde nikkujaenggen. RM Marak ineming na·simang search ka·enba nibo. Bini YouTube channel-kode hack ka·aha. Ian sawa hack ka·aha, ian international-ni manderang hack ka·aha mo. Gipin mo, namen dukni kobor ong·enga binade. Namen channel dal·ahachim, 1,68,000 subscriber ong·ahachim mo. Deba bia rasong gribee hack ka·enba bini palko gipin a·songni manderangsa upload ka·enga, video-rangko tariengjok. Dakeming maiko agangen mo an·chingde. Basakobade indakrambe ong·na gita man·a ia problem-rang mo, hack ka·aha bini YouTube channel-kode. Namen RM Marak gipanade binade, uni owners-na, bini channel-na namen dukni ong·enga ripengrang mo. Da·ode na·simang ma·sigenok, video-koba na·simang nibo, RM Marak ineba search ka·e nibo, bini YouTube channel-ko hack ka·aha ripengrang. Ian gipin jatrangsa, gipin a·songni manderangsa, English jatrangsa video-rangko upload ka·engjok, live stream-rang ka·engjok, RM Marak gipa ong·jaha, gipin a·songni manderangsa YouTube channel-ko chalaengaha bini palkode. Unigimin na·simangba nibo search ka·e, iarangsa u·iataia, sakantiko mitela, thank you. Video-ko namnikgenchimode visit ka·e, like ka·e, subscribe ka·e donangbo, mitela, bye bye, thank you, thank you all. Aro bia YouTube channel gital kulimo kulijamokode nikkujanga an·tangde, kuli ong·ode namgenchim mo. Sakantiko mitela, thank you.